Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni Cam Kuɔth Nyak, la kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱th in ti ŋuan. Jɔw in go̱o̱rä dee kɔn a liŋ kä Nuer Online TV channel, duɔl mi ca duɔl ɛ ji̱ UN security. Ɛn duɔl ɛmɔ, duɔl ca duɔl ɛ jɛn go̱o̱r mɔn ɣöö bɛ nyuak ɛ yɛ kɛɛl, ɛnɔ. Duɔl ɛmɔ duɔl kɛ jɛ kɛ kui̱ wec South Sudan. Kɛ ŋäc kɔn South Sudan täämɛ tëë rɛy ri̱kni kiɛ ko̱r ti ŋuan cikɛ mat. Ɛnɔnɔ. Kɛ kɔr gua̱dhidan ëë ci wä ci ji̱ UN Security Council ci kɛ lat ni ba South Sudan ba jɛ kap cuɔ̱ŋ kɔ cɛ bi kɔk kɛ mec. Nɔmɔ ci kɛn la lät kɛ ko̱r in tëë kɔn. You know, cɛ kɛn ca jɛ ben violate kumɛ South Sudan. Kɛ wä luakä kɛ ji̱ Uganda. Ji̱ Uganda ɛn täämɛ kɛn i̱ kɔn ɛ nak kɔn cual kɛ Nuɛri kɛ mec ti kɔk South Sudanese ni kɛ kiɛ ti kɔk Kiir Mayardit kɛ kɛn ji̱ dhuaarɛ kiɛ ni kɔn tekɛ jɛ kɛɛl. Kɔk kɛn kä Uganda bikɛ Nuɛri kulɛ bi näk. Ɛnɔnɔ cɛ mɛ ŋäc yɛn ɛn täämɛ Jubɛ mi ruac kɔnɛ dee ni Uganda ka thi̱n thilɛ mi ca lat. Kɛ duɔl mi ca duɔl pan ji̱ UN Security Council. Ɛnɔ cikɛ duɔl gua̱th mi duɔl kɛ thi̱n, thi̱n iri ŋuan tekɛ thi̱n kɛn ji̱ IGAD, you know, tekɛ thi̱n kɛn Africa Union kɛn diaal ni iri kɔn tin go̱o̱rɔ dee mal dɛr ben kä South Sudan tekɛ thi̱n. Ci kɛ lat duɔl nɛnɛ, ta̱yɛ dan ëë ca army embargo ca jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö ca jɛ dee lɛp wat dee jɛ lɛp kɛ jɛn kɔn in ti̱ti̱. Cɛ kɛn wä ɛn täämɛ ca jɛ bi nhɔk ɛn ɣöö bi kum South Sudan bɛ kɔk kɛ mec wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn lo̱ ca jɛ lo̱k ɛn ɣöö ci kum South Sudan cɛ bi lɛ kɔk. Mɛn kulɛ la ruac jɛn ɛ kä kɔn. Ji̱ UN Security Council ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö kum South Sudan cɛ nɛmɛ cɛ jɛ violate already. Ci puɔ̱nydɛ ji̱ Uganda, Uganda nɛmɛ mɛ kulɛ tekɛ kuäär ni Museveni mɛ ci kɛn rule mɛ ci kɛn violate. Thilɛ mi gɔaa mi ci kɛn lat, thilɛ fair or whatever mi dɔ̱ŋ dee lat. So mi nyuɔ̱n ɣöö di ɛn mɛn ca lat army embargo ɛ baŋ baŋ ɛ zero. Kɛ ji̱ UN Security Council thilɛ mi ci kɛn lat. So by any mean mɛn ca lat ɛŋu ɛ zero kɛn. A cäŋ duɔl kɛn ɛn ɣöö ca army embargo, ca restriction, ca jɛ kam nhiam, ŋot ɛ thilɛ mi ca lat ɛ kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɛn lat ni wal cu mɛn tämɛ. Nɛy ti näk naath kɛ ji̱ Uganda, riɛn nhial jɛ kɛnɛ. Mɛ tin kɔn wa na näk kɛ tikɛni. Ŋäc kɛ luɔt ɛ kɛɛliw. So man ni kɛn, nɔnɔ, lo cikɛ rut yɛn mat kɛɛl kɛ ji̱ UN kɛn nɛy ti kɔn ti la kum South Sudan, especially Kiir Mayardit. Ɛmɛn dɔ̱diɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, duɔl dɔ̱diɛn mi ci kɛn duɔl kɛn nɛy tin kɔn tin la kumɛ, ci wut cɔalɛ Paul Nang. Paul Nang kɛn nɛy ti kɔn tin la ji̱ UN security kä Juba cikɛ duɔl. Duɔl an ci kɛn duɔl, duɔpä dan ɛn dee dee ni, dee kɛ lath gua̱a̱th kɛl kɛ jɛ, kiɛ dee naar gaŋ kɛ jɛ. Ɛ lo duɔl kɛn kɛ kui̱ Nuɛri, duɔpä dan ɛn dee Nuɛri dee kɛ wipe out kɛ jɛ, kiɛ dee kɛ woc kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. La näk ɛ nak ɛ na. Cia nɛn kä Nasir. In naŋ kɛn bɛl naŋ kɛn kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Ɛn ji̱ UN nɛy ti kä thil nɛy ti thi̱n, thil nɛy ti kä Nasir naŋ kɛn bɛl kä Ulaŋ, kä thil nɛy ti thi̱n, ɛ nyɔk min bɛc ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn ɛ nɔŋ kɛ bɛl, cikɛ ji̱ South Sudan. Kɛ ji̱ Uganda tin ku kɔn lɛ näk. Kɛn nɛy ti kɔn nɔŋ kɛ bɛl. So go̱r jɛn ɣöö kɔn Nuɛri banɛ wake up right now. Go̱r kɔn ɣöö banɛ wake up la thuɔ̱k. Mɛ dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ Doctor Riek Machar ŋot ɛ luac yɛn cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn luɔ̱nydɛ ca lat ɣöö dee jɛ luny, but ŋotdɛ. Ci rɛmɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca Chief of Security, Chief of Justice, I mean, Chief of Justice ca jɛ woc. Chief of Justice mi ca jɛ woc. Ɛnɔnɔ, ca jɛ woc lɔr kä baŋ. Woc kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ lɛ kɛ nɔ bɛ Riek Machar, bɛ jɛ kueth dueer ti kɛn ɛ lat. Ɛn ban jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn bia tekɛ mal.